Tabuk jora twi TTAADC ni jotoni sai kotor project, kotor chini imangni project hinwi mano chwng obo. Chwng Birman Group bai, chini Birman Group ni director, chini additional CEO, TTAADC ni, Muslimuddin Ahmed, tei chini Birman Group ni tongo chini Anil Judanji. Chwng jeta tabuk borok bai tamoni bagwi norokno ring, borok bai chini MOU, Memorandum of Understanding wngnai, MOU wngnai. Tamoni bagwi wngnai hinmani, ek wngkha chwng Dumburno twi chini imang kotor tongo. Hinkhe Dumburo sudu beraijaknai jaga simi ya, Dumburni twino chwng entire chini Tripura ni je je jaga o tabuk twi manthokya wngwi tongo, twi ni crisis wngwi tongo, kheto twi rimaya wngwi tongo, nwngnani twi kaham kwrwi. Dumburni twino chwng tubuwi obo hai khe lukurokno Tripura ni je je jaga o chwng gravity bai khe twi tubui mano, ah jaga o twi khaninani bagwi kaisa project kotor najak nalaikha. Aboni bagwi abo simi ya, nwngnani simi ya, abono irrigation, mane khetorogo twi rinani bagwi je jaga o chini kwbangma Tiprasa area o naidi, khetorogo twi kwrwini bagwi bisio wainwi mairok khlailai maya. Aboni bagwi chwng abobo project naharkha. Tei kaisa hwnkha khe lake, Dumbur lake, abo haini si naithothok kotor phano gana gini rokno thik thak khe swnamjakya. Bono naithok rijaya, gana gini kunu khum kaijak kwrwi, abo kaham khe management khaijakya. Abono management khainani bagwino front side rokno chwng develop khainani bagwino aboni bagwibo project naharjakha. Tei kaisa khe hinkhe belai jeta ongkomani hinkhe tourism no chwng norok jotono saimano oro donor ni North East Council ni oro jokhon Home Minister phaimani Amit Shah ji phaiphuru je kok sai thangkha, tourism no explore khainani bagwi kunu rangni kom tonglak, jotota rang nango, rang borok swbainai hinwi. Aboni bagwino chwng TTAADC ni bwkhaktwi chwng kaisa donor ba Ministry of Tourism, Tribal Affairs, aro chwng project rohor tong tourism no Dumbur no twi chwng kotor kaisa tourist oko khainani bagwi. Bahai khe khainai, ek number wngkha chwng Dumbur no utilize khaiwi Tripura o kaisa tourist hub khainani nai tong. Khumulwng ni simi Dumbur jora toy train thangnai. Obo kaisa chwng project naharkha. Oroni simi no toy train bai Dumbur jora thang manai. Nwng Dumburo direct twi o plane bai khe bakhlai manai. Twi saka o no twi o bakhlai manai jat plane ni chwng aboni bagwi kaisa project khaikha. Helicopter bai Dumburo thangwi manai. Abo to already tongo. Khe dinner cruise. Dinner cruise mane twi saka o no nwng ah jaga o no restaurant, rung ni saka o no restaurant wngnai, aboni bagwi chwng project khaikha. House boat, Srinagar o norok thangkhe Dal Lake o house boat tongo. Twi saka o thujaknai ja twi saka o no hotel. House boat khainani bagwi chwng project naharkha. Floating restaurant, tei kaisa khe floating restaurant, abo haino berai tong ta o restaurant, twi saka o haino berai pasai berai tongnai je floating restaurant. Hingkhe chwng aro kaisa island select khaikha, the island o chwng five star kaisa resort island swnamnai, five star ni kaisa hotel ni resort island khainani bagwi chwng chati. Tei kaisa khe casino, casino island, casino hwnkhe to norok sai mano, casino baire rogo bo bahai chalaui cholai tong. Chini oro bahai chwng casino ni kaisa island khainani bagwi chini oro project naharkha. Aboni loge loge dolphin island, chwng bidesh rogo nugo dolphin bai borok thwnglaio, dolphin kok khwnao. Chwng Dumburo bo haino kaisa creek select khaiwi, creek mane o hatai beser rogo je twi kaisa hai khe lunga habwi thangmani, abohai creek no selection khaiwi ah jagao chwng dolphin, bui phatarni dolphin nai nuk phainai jat. Hake tourist attraction wngnai je Dolphin Island, hake chwng aboni loge loge je Dumbur Lake ni aspas je island tongo, je bolong tongo, aro rogo kwbangma phol phoklani manwi khwnwi rokno kai borokno teibo lukurokno teibo naithok rinani. Hingkhe ah jaga o tei tribal mall, tribal mall hoga. Hingkhe tribal mall mane chini aro Tiprasani joto manwi khwnwi, traditional manwi khwnwi manthoknai Tiprasani, mane nini ornament, nini risa, rignai, risa theke arambo khai somosto manwi manthoknai je mall, island, separate separate island. Hingkhe holy place, kebo jodi ah jaga thangkha hingkhe aro prayer khainani, upasona khainani ba kunu kisu khainani bagwi ekta place khaijaknai. Hingkhe amusement park, amusement park ni bo haino chwng kaisa island selection khaikhe amusement ni bagwi haino park kaisa khaijaknai. Sport arena island, nana twi no twiwi kwbangma khela tongo, thwngjaknai jat ongkho tongo. Hingkhe sport arena island bo khlaijaknai. Hingkhe aro taising sama hai meditation center, eco house island, hingkhe hani nok, obo hai rok lake water sport, twi o je dhoroner bibhinno dhoroner thwngmung tongo twi ni, aborok khainai. Hingkhe aro commercial complex bo wngnai, hospital wngnai. Hospital bo haino chwng emon ekta project nakha, nwng oro best hospital, bui phatarni foreign country ni borok rok, bidesh ni borok rok aro phai tong phainai hinkhe 2 din, 3 din, 5 din tong phainai hinkhe borok hospital ni facility rok bo nangjago. Eka aro best kaisa hospital bo haino khainani bagwi chwng propose khaikha. Hinkhe Dumbur Lake ni waterfall rokno maintenance khaiwi aborokno teibo naithothok. Chwng obo khaimani karon wngkha tamba chini lukurokni bisingo tourism no ekmatro lama, agami dino lukurokno kwbang kuk chwng employment generation khai, employment generate khai mannai, lukurokni yago chwng rang ri mannai. Tasara TTAADC ni revenue mane kwbangma revenue phainai je samungrok chwng tabuk nai tongo. O samungrokno chwng tongmungno chwng thik thik khe khlai mankha hinkhe chwng je buini thani, state ni thani, kubuni thani je dependent wngwi tongo rangni bagwi, chini bosoro jodi mane o revenue borok bai chwng borok implement khainai, chwng tabuk management khainai, chwng tabuk jodi obo implement khainani bagwi chwng jodi o chini budget, mane chini obo project jodi thik thik khai mankha hinkhe oroni lukurokni, borokni employment, income, elaka development, chini ADC ni bo own revenue generate kwbangma wngnai. Tabuk chini ADC ni revenue je tongwi tongo, chwng kolpona se khai mankha bo jaga revenue thangwi sogwi nai. Norok jotono saimano chini India ni bisingo Kashmir ni revenue bo bahai tourism ni, Sikkim ni revenue bahai phai tong, Meghalaya ni revenue bahai tong, tabo Arunachal Pradesh ni revenue bahai tong, nini Andaman Nicobar Island ni revenue bwswk, even je je jaga o Kerala ni revenue, Maharashtra, nini Goa ni revenue, obo hai kheno chwng haino chini Tripura no tabuk Jampui Hill, Dumbur tei Khumulwng chwng obo hai khe best khaino chini area no ekdike develop tei kaisa hwnkhe khe lukurokno ni yago samung, lukurokni yago rang tei kaisa hwnkhe khe chini ADC ni revenue bang rinani bagwi chini obo naharmung. Aboni bagwi o holistic project chwng naharmani. Obono twino norokni thani chwng tini press meet khaiwi lukurokni thani je chwng khwna rina naio je chwng TTAADC bwskango tamo uansuk tong chini kwbangma department, chini je jani ja department. जी, नमस्कार भाई साहब। देखिए, मैं जब यहाँ आया त्रिपुरा में तो मैंने देखा यहाँ पे टूरिज्म को लेकर कि टूरिज्म को लेकर यहाँ पे अभी तक सिर्फ नॉर्मली जो बताया जाता था सिर्फ टूरिज्म वो है। तो टूरिज्म को मैं दूसरे नज़रिए से इसलिए भी अच्छे से देख पाया क्योंकि मैं अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग सिटीज़ में, अलग-अलग देश के अंदर जाके देखता हूँ कि आज के डेट में किस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो चुका है। और बेसिकली देखा तो यहाँ पर अभी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ही है। अभी जिस तरीके से भारत बढ़ रहा है, जिस तरीके से भारत की और सिटीज़ बढ़ रही हैं और स्टेट्स बढ़ रही हैं, उस हिसाब से अभी त्रिपुरा थोड़ा सा पीछे है। तो मतलब मैं पीछे इसलिए नहीं कहूँगा कि किसी कारणवश है, वो हो सकता है कि कोई ऐसा रहा हो कि सरकारों की वजह से तो नहीं है, लेकिन किसी कारणवश रहा होगा। लेकिन अभी क्या है कि अभी दौर बदल रहा है, अभी भारत बदल रहा है। अब भारत के बदलने का समय है, भारत इस समय सुप्रीम पावर बन रहा है, तो उसके लिए सारी स्टेट्स का योगदान बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरीके से लगता है कि आज के डेट में जो सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो टूरिज़्म है, और टूरिज़्म किसी भी स्टेट को, किसी भी सिटी को बहुत ही जल्दी से हाइप दे देता है और एक बहुत अच्छा रेवेन्यू जनरेट करता है। और साथ के साथ सबसे बड़ी बात जो है वो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट की होती है कि एम्प्लॉयमेंट बहुत अच्छी जनरेट होती है। तो बेसिकली क्या है कि इस पूरे प्रोजेक्ट को बनाने के लिए बहुत मेहनत लगा, सीएम साहब का बहुत मेहनत लगा, मैं उनका बहुत आभारी हूँ कि एक उन्होंने बहुत अच्छी सोच के साथ इस चीज़ को बढ़े। ईएम साहब हमारे कमल जी ने इसमें बहुत मदद की, इसको पूरी रिसर्च करने में, पूरी स्ट्रेटजी को क्रिएट करने में। और बहुत ज़्यादा मैं मतलब आभारी हूँ सीओ साहब का भी, उन्होंने भी अपना पूरा भरसक योगदान दिया कि इस मतलब परियोजना को किस तरीके से लाया जाए, यहाँ के लोगों को किस तरीके से मतलब अपलिफ्ट किया जाए। तो ये सब चीज़ें थी और साथ के साथ हमारे डिप्टी सीओ साहब का मतलब मैं दिल से मतलब आभारी हूँ कि उन्होंने भी बहुत अपनी तरफ से जो जो प्रयास कर सकते थे, मेरे साथ बैठ के, रात में बैठ के, दिन में बैठ के, जो जो हम इस प्रोजेक्ट को तैयार करने के लिए, इसकी मूलभूत जो इसकी रूपरेखा देने के लिए जो उसको तैयार करना था, उसके लिए उन्होंने बहुत बड़ा सहयोग किया। और इसमें सबसे बड़ी भूमिका, जो हनुमान की भूमिका थी, वो हमारे भौमिक जी की थी। भौमिक दादा ने बहुत, पीडब्ल्यूडी से हैं, अपना इंजीनियर हैं, उन्होंने भी बहुत अपनी तरीके से भूमिका दी। सबसे पहली बात क्या है कि मैं देखने गया यहाँ से दुम्बुर, तो दुम्बुर में देखा ये एक पोटेंशियल है दुम्बुर के अंदर, जो यहाँ पर जो इस पूरे त्रिपुरा को भी मतलब हाइप पे ले जा सकता है। वो कैसे? क्योंकि केरला, श्रीनगर, ये नैनीताल, ये आपने सुना होगा आज तक नाम, ये सब सिर्फ वाटर को लेकर इन्होंने अपने डेवलप किया, पानी के किनारे डेवलप किए, वहाँ पे हॉस्पिटैलिटी मतलब अच्छा किया, वहाँ पे लोगों का मतलब वेलकम बहुत अच्छे से किया, तो जिसके वजह से आज बहुत अच्छा टूरिज़्म है। और टूरिज़्म होने से सबसे बड़ी बात क्या है कि वहाँ रेवेन्यू तो है ही है जो जनरेट हो रही है, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जो सबसे बड़ा, जो आज की डेट में हर सरकार का ये सबसे बड़ा सरदर्द है कि एम्प्लॉयमेंट कैसे दें। तो एक एम्प्लॉयमेंट के लिए बहुत अच्छा, मतलब इससे एक ज़रिया निकल सकता है कि आप इसको अच्छे से करें तो एम्प्लॉयमेंट बहुत अच्छा होगा, रेवेन्यू जनरेट होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। साथ के साथ सबसे बड़ी बात क्या है, जब इंटर स्टेट, क्योंकि अभी जो आपका रेवेन्यू है, जो अभी लोग फुटफॉल है, वो बेसिकली मैक्सिमम जो है वो लोकल है। लोकल से ठीक है, लोग गए आए तो उसमें इतना ज़्यादा वो नहीं होता रेवेन्यू, बट जब इंटर स्टेट यहाँ आता है और यहाँ आके 5 दिन, 6 दिन रुकता है, आपका ग्लोबल से लोग आते हैं, अलग अलग कंट्री से लोग आते हैं, यहाँ आके देखते हैं, तो हमारे यहाँ का दो चीज़ें होती हैं, एक परिचलन देखते हैं यहाँ का क्या तरीका है, दूसरा यहाँ के लोगों से मिलते जुलते हैं, जिसके वजह से जब लोगों से मिलते जुलते हैं तो लोग भी उनसे मिलते जुलते हैं, तो जिससे बहुत बड़ा बदलाव होता है, लोगों की सोच में परिवर्तन आता है, लोग देख पाते हैं, दूसरी दुनिया देख पाते हैं, क्योंकि हर कोई यहाँ से व्यक्ति ज़रूरी नहीं है कि बाहर गया हो, लेकिन उसकी चाह है कि बाहर जाना है, तो उसके लिए उसको ये सब चीज़ें करना पड़ता है। तो ये जो प्रोजेक्ट था, ये हमने डिज़ाइन इस तरीके से किया है कि इसमें जो टूरिस्ट आएँ, उनको सबसे ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट हम उस जगह तक पहुँचा सकें और वहाँ पे इस तरीके से आइलैंड डेवलप करें, अलग अलग आइलैंड डेवलप करें, स्पॉट्स क्रिएट करें। जब तक स्पॉट्स क्रिएट नहीं होंगे, जब तक वो 3 से 4 दिन, 5 दिन यहाँ पे स्टे नहीं करेंगे, क्योंकि 3 दिन आपने इधर घूमना है, 3 दिन वहाँ घूमना है, 3 दिन वहाँ घूमना है। तो ऐसा ही केरला के अंदर है, देखिए केरला लेक के वजह से मतलब ये एर्नाकुलम वगैरह जो है, ये सब वो हुआ, एलेप्पी वगैरह, और सेम श्रीनगर डल लेक से है। तो ऐसे ही हम डुम्बूर को इस तरीके से मतलब करना चाहते हैं डिज़ाइन कि वहाँ पर भी सब सारी मूलभूत सुविधा हो, कॉम्प्लेक्स हो, हॉस्पिटल हो, उसकी एंट्री पॉइंट हो। आज की डेट में वहाँ पे अभी उसका जो लेक का जो पेरीफेर है वो थोड़ा वैसे ही है नॉर्मल, हम उसको बहुत अच्छे से क्रिएट कर सकें जो देखने लायक लगे। वहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि अभी वहाँ पर जो है रिजॉर्ट मतलब हॉस्पिटैलिटी की कमी है, वहाँ पे रुकने के लिए होटल्स और रेस्टोरेंट्स नहीं है, तो वो सी चीज़ों को फुलफिल किया जाए, स्पॉट्स क्रिएट किया जाए, तो जिसके लिए ये सब चीज़ें हमने प्रोजेक्ट किया।